Berani nggak dia? Berani nggak dia itu? Ih, berani dia. Hamzah. Itu Hamzah baru jajan tuh. Iya, udah. Ya, kabur deh. Aka, tolong. Seneng dia. Jangan jauh-jauh, Kak. Hujan, mandi hujan. Kamu jangan ya, belum bilang ibu. Iya, tapi kalau hujannya udah reda. Hamzah. Di kaki ya. Yes, di kaki. Kamu nggak dijagain adiknya? Kalau kata